Śląsko-Gotka mo 3 latka, to wszystkich naszych stronek matka. Od Karlusa się zacznyło i nas wszystkich to wciągnęło. Śląsko-Gotka, stronki w necie, piękne rzeczy tam znajdziecie. Co by Gotka nie zginęła i sztyc żywo z nami była, by Ślązoków kuplowała, serca nasze radowała, jak te nutki we muzyce. Nasza Gotka niech sztyc słyszeć, czytać weni, śpiewać, godać, piękne wiersze weni składać. Śląsko-Gotka, Gotka nasza, w necie tukej cię zaprasza, bo 3 lata już minęło, tu się wszystko rozkręciło. Śląsko nasza Gotka jest i z nami trwo, ją to każdy Ślązok w swoim sercu ma. Choć to życie różnie nas sam nauczyło, ale dobrze wiemy, że skarb